Tunisie. Pour notre défilé. Monsieur Mellal, justement, le centre de formation bientôt تمريليت فلاس كنتي تويتر un compte Twitter يسوع كل خميس غفاكين les partenaires, est-ce que déjà les partenaires قبل la réunion كيما كان ماسي سعد البراب تصريح الشرط باش خدمنا أبريد أني خدمت تغيوان تيزي تورا donc تمنى الحكي بوديان دي الدنيا من بعد ان شاء الله. Est-ce que تمنى دي السنة تمنى حبيت les partenaires كاين باش هذا la réunion يدي نزوة janvier, février, من العقد بريسان شي حاجة زوج. Il a renoncé au centre de formation. ولا تغالي la pandémie. لأنه يتجاب بالك نحبس parce que ولا طاواتك ما تحبسي في le monde اللي يحبس. غير نزلوا يتجاب. بريسان avec son argent propre, il est au service de la jeunesse, il est au service de la région et l'Algérie tout entier. Bessad, c'est-à-dire, il s'est engagé, il suis là. Parce que toujours c'est Bessad, toujours, ماشي كان بيساد c'est même des autres.